Hola amigos, para continuar con los botones de las voces que estuvimos viendo la vez pasada, hay otra opción que nos puede ayudar. Por ejemplo, voy a escoger un piano. Primero, ok, vamos aquí al primero. Lo padre de este teclado y de muchos otros es que podemos agregar varios instrumentos a la vez. Eso se encuentra en esta zona que dice Part Select. ¿Ok? Part Select dice Right 1, Right 2 y Right 3. Y de este lado dice Left. ¿Ok? Left. Vamos a ver. Ahorita está funcionando piano. Si yo presiono Right 1, deja de funcionar mi teclado. Porque acabo de apagar Right 1. Ya lo encendí, funciona. Si yo presiono Right 2, va a haber un segundo instrumento que en este caso en la pantalla me indica que es este instrumento. Son como unas flautitas. Pues es la flauta de pan, creo. Pero entonces está escuchando el piano y la flauta juntos. Ah, pero eso no es todo. Presionamos Right 3 y nos dice que tiene otro piano. Pero yo lo puedo cambiar. Le cambié ahí. Bueno, como se oye muy similar, vamos a buscar unos strings. Y utilizamos, bueno, el que está ahí. Ah, entonces ya se escucha el piano, la flautita y el violín. Si yo quito Right 2, ahora se va a escuchar solo el violín y el piano. Y si quito Right 1, que era el piano, solo va a sonar el violín. Y si le pongo la flautita y quito el violín, entonces esto está muy padre porque podemos usar varios instrumentos a la vez. Y le da otro matiz a la canción, bueno, al sonido pues. Luego viene aquí otro botón que se llama Left. Left quiere decir del lado izquierdo del teclado. Ah, porque fíjense, si yo toco aquí, hasta ahorita tenemos, bueno, vamos a poner el piano y la flautita. Aquí ya no se escucha, ¿ya vieron? Porque nuestro teclado se divide en dos partes. Entonces, lado derecho, lado izquierdo. Entonces, el que dice left, solo se van a escuchar unos ensambles. Esos también los podemos cambiar. Si se dieron cuenta, presioné este botón que está aquí. Está arriba de left. Si yo lo apago, no se puede. Una vez que lo enciendes, es para que escojas aquí. Entonces vamos a escoger otro, el de abajo. Solo va a afectar o se va a escuchar en esta parte del lado izquierdo del teclado. ¿Sale? Vamos a cambiar otro sonido. Y acá sigue escuchándose el piano y la flautita. ¿De acuerdo? Ah, pero hay otra cosa. Si yo quiero que... Bueno, vamos a quitar las voces. Vamos a regresar al sonido que tenemos aquí. Si yo quiero que permanezca aunque no esté tocando, entonces vamos a presionar este que dice Left Out. Lo presionamos
¿Ya se dieron cuenta? Lo presioné, cambio de acorde. Y si lo suelto se queda ahí. Entonces ya podría tocar. Y cambio de acorde. Y puedo poner violín y quitar los otros. Y así podemos jugar con estos instrumentos. Esto nos ayuda bastante, ¿vale? Espero que les haya servido.